manipulats. Callis, desperta, no reprimeixis, rebenta la porta de la censura. Que no t'enganxin més. Bueno, pues saludamos a la càmera. Aquí tenim a l'Íñigo Chapelfont, que ens ha vingut a veure avui, i sortiran al videoclip i estem encantats de la vida, encantados de la vida. Eskerrik asko Katalunia beti zuekin, Euskal Herria eta Katalunia bat garelako. Ora, visca! Visca Katalunia, visca Euskal Herria, yes! Me han jodido mi reputación. Lekitzo